هذا مازال ديليغيون دي بيرا ديليغيون الرئيس منا Vous êtes toujours notre fierté. Merci beaucoup. فوتوغراف هذا شي شويه تبيع
زوميت كانوا شي مثال الخاوه زوف لون كي سي تافا طماسينيسا بريزيدون لولمبيك كلوب كفادو لوسيا اسنيني ايغوما هنا الطهرات مهدي لانترناسيونال الجيريان ليكيب الفوتبول بالعشرة مايلك مرحبا يشكارو كفادو تشرف مليح مليح تدارتيك tu es la fierté de la Kfadjou. Le niveau. Non, on va pas parler de niveau parce que c'est un match pour prendre du plaisir en famille, avec un cadre, comme vous pouvez le voir, magnifique. La chose qu'on peut souligner, c'est que Allahumma barik, ce club est très bien organisé. Regardez, il y a un beau stade, de bonnes conditions, des beaux maillots. Donc la seule chose qu'on peut leur souhaiter, c'est le meilleur pour l'avenir. Et j'espère un jour, Bidnillah, peut-être ici le club de l'Arkfadou au plus haut niveau, Inch'Allah. أساقين أزول فلاون أزول كي مشي فرجون تيلي زرب الهداف أساقين كن قرن صام غرادة كي كفادو إمي يرزاد غورنا يون قراويس كماثنا مهدي طهرات ذا جوار ليكيب ناسيونال سزوخارة دنينية سي لا فيرتي لا ريجيون غاكو كفادو لا المفقايات ناغ لالجيري سوماتا أساقي يرزاد ديما يوغال الدارت مورتي شي شحال يودي يرزارا ساقي دراغ تجملتك وإذا كي ديه كانو كويت أهي لاكينيو أما تسدرتي سلا فامينس تدرت عمارة La fondation Zinedine Zidane le représente une Saadi Toutou, Sariwan Toukfadou, Asfokoros, le maire Toutou Nassar, le club Oukfadou, l'OCA, tout le monde qui est distribué, Amatsed Dert, Tourir, Dimagdassin, Data Amarang, Ziwi, Zaurir, où il y a qui est distribué, où il y a qui est distribué, où il y a qui est distribué, Narsil Kareb, Sinaatit Nsaha, Imir Sagini Yerzad, Hous, Mtishkin, Dagi Dirur, Dagi Gash, Imir Shariou Dirzara, mais Choukawarak Gwalnis, مرة إمزدغ أكفادو سقفر نتيد نتاد غا سنر تجملت إما يلي دون سامبليسيتي إي دون موديستي نيكالاب عطيت صحة يفكي يسنو كوا زاري قيمة وكيدسن إرزان غارتو درينا عطيت صحة مليح كون ويدا غن ويدا كا وكيد لي زامي دلا بريس يديروحن لاباج كفادو سوا لوبسيرفاتور إمزدغ أكفادو لي سبورتيف لي زونسيان سبورتيف أكفادو إيكار إيكلان داكي كارانا أسني عطيت نصحة ميرسي إخشيني دعان بلا ما نسو داغن يون الكلوب داغن ساكي ورسد لا ديليغاسيون فوق روس البريزيدون ميال الكلوب لا جي اس ام بي عطيت نصحة داغن اي غي خدم القدر رزان دار داكي داغن رسغي وين طرت من ناطو كفادو عطيت نصحة ازول فلاون دونك نصر توتو سلوى يسقامو غورفان نتغيوان تو كفادو دونك اسا اماكن السواليم ثلايو تمغرات سام قرانت اد نسوج الدقي قنار نتنيريا الشيف ليو لا كومون ا لوكازيون تيرزا الانترناسيونال مهدي طهرات اد يوساني ظلي روكفادو ابري 27 اون ودي قيرار هذا
دونك يساد نسترحب يا سي زورا كثرين يعدد السياج لا بي سي دونك تسم غران ثم قراتي قدران بون نكوني نسترحب يا او ميم طون ارغازاغين سي ان اكزومبل ا سويفر لا جونيس بيان سور باش يلحق النيفو ياكي لا بيرفورمانس ماشي كان هكا يلحق يلحق سو الترافاي دو لا بيرسيفيرونس ان شاء الله هذيك مرا مشواريس اما عندك تيفولوي لي بيي دو غولف نا لوروب نا او سان دو ليكيب ناسيونال دو فوتبول دونك نكوني نسترحب ياس نفرح يسي ميديوسا اي سي لا فيارتي دو توت لا ريجيون ثاني مرتنون اش كدين يا غسل الفرحه مقران ساكي قلع عليك تا درت المهدي تحرات نو ستاد الفرحه مقران كني اون طونك بريزيدون دو لا جي اس ام بي انسي كي لا ديريكسيون لا جي اس ام بي انسي كي مرا لي سيبورت لا جي اس ام بي نو ستاد غردا كي بشات نزار سي بو يعني لو ريميرسي تو سكي لا رياليزي بو ليكيب ناسيونال نو طونك شامبيون دافريك كني اوني فير دو لوي ساكي نو ستاد بشات نريكومبونسي اي جو تيان لو ريميرسي اوسي جو تيان لو ميرسي اوسي لا فونداسيون زين دين زيدان انسي كي مرا لي ديريجيون نكفا دو غدارتنا السياس الفرحه مقران يعني سقبلنا يعني راكني قارن يعني تهم صح نفرح فوالا وني لا نماركي نوتر بريزونس وسنين غمر يعني ايش حاب نكفا دو يعطيكم الصحه يعني الفرحه مقران ديال الناس هذه اليوم لو غران جوار لو جوار انترناسيونال كي اونوري لو فيلاج دي تعمارا لا كومي داكفادو لا كابيلي اي توت لالجيري اونتيير جو نوم Mehdi Tahrat, je vous demande s'il vous plaît de l'applaudir très très fort. Je lui cède la parole. Déjà, je voulais tous remercier pour l'honneur de votre présence et je suis très heureux d'être ici. J'avais un petit mot à vous transmettre. Bon, déjà, tu as mentionné beaucoup de mots éloquents à mon égard. Moi, je me considère simplement comme un fils de Harry Tamara, et plus largement de la commune d'Alphadou. Je suis votre fils, votre frère, et pour toutes les personnes ici, puisqu'on est en famille. Plus spécialement pour vous, mesdames, parce que vous méritez un grand honneur. Je voulais vous dire. Excellent. Je voulais vous dire, pour nous, vous êtes nos filles, nos sœurs, nos mères, nos grands-mères, nos arrière-grands-mères, pour les plus âgés, qu'on va dépréserver. Et on est très honorés de vous avoir. Vous êtes les piliers, les vrais piliers de cette commune, de ce village. Qu'Allah vous préserve toutes. C'est très important et merci à tous. مربية طهرات أمينيغ تنمير إيميد جيل يون يزم أمهدي طهرات إلولاونة ونسوي على باباس دا الزهير طهرات اسيري غا دا الزهير ثاني مير تنقرات يمد جريزم ام مهدي طهرات Je vais traduire. Je tiens en mon nom et en votre nom tous et toutes à remercier le couple Tahrat, un couple en or, Monsieur Zahir Tahrat et Madame Arqiya Tahrat,
dit merci, merci. Ça vient du fond du cœur. Merci d'avoir enfanté un lion, d'avoir donné un nom qui nous donne beaucoup, beaucoup de bonheur. Mehdi Taharat. أردنا سيمس ليلة باركة سمرات باركة دي مبنى كمي حرزار بيه إلا سيمس ليلة بلاش فرحة تيرزي يقرأت عمارة أرد مورت الجدود أرد سيد مكتب ومازال خير الزر مازال تقول أدور أرو المهدي أدور الاندقي هذا زرزاقي قرأت عمارة كفادو كفادو لرحبا يكون برمارس المجاهي صحة الصحة كويس الخيرات الجزن الرش تجي يومين كني سعد يدون جامعة نتشو إكش من أولي كل هذا لا تعمر عندي دولا عندي تشو أربعة avec les Mauriniens avec Khouari avec toute la famille je suis très très honorée voilà أولي وزا وس ووحدة أول أكنا وديني غاد أعطيكم الصحة كوي صحة بأكل الريحة كوي مولاني وعلى عيني تخدم إمي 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 لا تعمر اللي خدم سوريس إمي وعلى أول أزمي غاد هذا عبروس المير للميرت النبوية سمني عن تغز العمال ميرسي مدام كل بون ديو بو قاعد بو بروتج سمح لي pour cette cette émotion voilà c'était pas je m'attendais pas l'accueil qui est très et très bien même bien jamais tu jamais tu Merci madame, merci madame. C'est le meilleur d'un appuyé. Et qui m'a fait ça Inch'Allah, il y a un peu. Adoukhol, très très vite. Avec Inir. Inch'Allah. Qui se dit, Arabiou, Arabiou, Arabiou. Inch'Allah. Inch'Allah. Voilà, à l'immense de ce que j'ai dit. Je me dis, mais il y a ça de l'idou. Jamais, jamais, jamais. Je suis très fière. Je suis très fière. Parmi les enfants d'Aït Amara, vous êtes une grande famille, un peu familiale. Et moi, je suis venu à la famille. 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 احنا رانا فرحانين بزاف يعني بلا فيزيت تاع الولد هذا وليدنا وليد الجزائر على كل حال فرحنا كما قلت قبيل احنا نتبعوا ليكيب ناسيونال هذه من زمان ليكيب ناسيونال وقت مخلوفي وقت رجال الكبار ناتوري شحال ما نجيبش نسيتيهم كاع كرمالي الله يبارك واحد من عندنا دخل ليكيب ناسيونال رانا فرحانين بزاف به رانا فرحانين بالسيد بالمادي بالمادي يعني نشكره بزاف باسكو طلع قيمة الفوتبول تاع الجزائر جاب لنا دو كوب كبار ورانا معاك يا شيخ بالمادي ان شاء الله دائما لقدام وان شاء الله الكرات القادم تاع الجزائر تطلع وكاش نهار ان شاء الله نجيبوا حاجه كبيره باسكو الشعب تاعنا يستاهل فوالا تو دابور جو تيان ا رميرسي تو لو فيلاج تاع عمارة اكفادو qui ont fait un accueil chaleureux à notre fils, Mehdi Taharat, et nous sommes fiers d'avoir un garçon comme lui. Je tiens également à remercier Jamel Belmadi qui a fait beaucoup pour l'équipe nationale, et c'est grâce à lui qu'ils ont gagné la Coupe d'Afrique. Donc un grand merci à lui, et surtout un grand merci à Dawari, c'est mon cousin, Dassadir, qui ont organisé en très peu de temps l'accueil qui lui a été réservé. Donc un très grand merci et surtout un grand merci à toutes les femmes de notre village qui ont travaillé jour et nuit pour pouvoir satisfaire tout le village. Et donc un grand merci à eux. Donc nous sommes ici, un programme pour accueillir notre fierté. Donc le contact, donc, moi personnellement j'étais toujours en contact avec Mehdi. Donc actuellement il est en vacances.
Après, donc, il a pris la décision de venir ici avec ses parents donc, pour connaître notre belle région qui se situe ici en Kabylie. Donc après, nous avons fait un programme avec, en collaboration, donc le comité de village et l'association. Après, on a contacté même l'APC, le maire, que je le salue. Donc c'était donc hier, on l'a reçu à l'aéroport. Après, il est venu. Donc la maison de... Voilà. Exactement, c'était ancienne de ses parents. Après, il a fait un tour pour découvrir son village. Après, on a fait des visites pour les grands villages de la Kfadou. Donc, il y avait 4 villages. Et après, l'après-midi, il a resté avec les villageois et il a fait des photos avec eux. Voilà, donc, il a visité la tombe de ses grands-parents. Il va à au cimetière. Il a vu la tombe de ses grands-parents. Et après, on a un déjeuner collectif. On a rassemblé toute la commune. On a invité les autorités, les comités de village, les associations de la région. Voilà. Et maintenant, cet après-midi, il va faire un match de spectacle à Tineri, au stade de Tineri, le club OCA, Olympique Club d'Akfadou. Donc il va profiter là-bas. Voilà. Merci.